Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршыври кинотеатрсенче Т-34 фильм кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ картинӑпа ҫак кунсенче кӑна темиҫе миллион ҫын паллашма ӗлкӗрнӗ. Ыран вӑл тӗнче прокатне тухать. Фильм Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтне сӑнлать. 1941 ҫулта Николай Ивушкин совет салтакӗ нимӗҫсен танк ротине хирӗҫ ҫапӑҫса тыткӑна лекет. Унта темиҫе ҫул пулнӑ хыҫҫӑн лагерьтен тарма шут тытать. Хӑй пек хӑюллӑ ҫынсене пухса Т-34 танкпа тӑшман аллинчен хӑтӑлма пултарать. Бандера прямо перед нами! Фильма Пӗтӗм Раҫҫей патшалӑх телерадиокомпанийӗ пулӑшнипе ӳкернӗ. Унӑн авторӗ тата режиссерӗ Алексей Сидоров. Тӗп сӑнарсене Александр Петров, Виктор Добронравов, Ирина Старшинбаум, Антон Богданов, Семен Трескунов тата ытти актерсем калӑпланӑ. Ытларах Мускавра, Калугӑпа Мускав облаҫӗсенче ӳкернӗ. Хӑш-пӗр пулӑмсене Чехире, Прагӑпа Терезин хулисенче тата тӗрлӗ залра. 25 пысӑк калӑпӑшлӑ декораци хатӗрленӗ. Хальхи йышши фильм, ҫак фильм вӑл, кунта компьютерный графика та, эффектсем те пур. Ҫак фильма, ман шухӑшпа, пурин те курмалла, ваттисен те, ҫамрӑккисен те, шкул ачисен те, мӗншӗн ҫак фильм вӑл пирӗн Раҫҫей салтакӑн паттӑрлӑхне кӑтартать. Этем историйӗнчи чи хӑрушӑ вӑрҫӑри пулӑмсене сӑнлакан ҫӗнӗ фильм кураканшӑн чӑннипех те калама ҫук кӑсӑклӑ пулнӑ. Картина пӗрремӗш кунӗнчех 111 миллион та 335 пин тенкӗ пухнӑ. Кинотеатрсене ҫынсем ҫемйисемпе, тӑванӗсемпе е тус-тантӑшӗсемпе пыраҫҫӗ. Вӑл йышра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем те пур. Агриппина Янович фронта 1942 ҫулта кайнӑ. Санитар вут-ҫулӑм айӗнчех аманнӑ салтаксене сипленӗ. Т-34 танксене те лайӑх астӑвать тӑхӑрвунтӑваттӑри ветеран. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хам суранлӑ салтаксене ҫыхса ярса, туртса кӑларса вӑрҫӑ хирӗнчен ҫавсене пурне те хам аса илтӗм. Мускавран пуҫласа Кенигсберга ҫитичченхи моментсене пурне те аса илтӗм. Лайӑх кӑтартрӗҫ, лайӑх тунӑ. Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентет, тӑван халӑха юратма, хӳтӗлеме, сӑпайлама ҫамрӑксем хушшинче ҫакӑн пек киносем шутсӑрах кирлӗ. Тӗнче шайне тухакан премьерӑра паттӑрлӑхпа пӗрлех таса юрату, пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлаттаракан самант та чылай. Ку фильм пирки эпӗ телевизорпа кӑна мар, обществӑлла транспортра та ҫурран утакан ҫынсенчен те илтнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кинотеатра шӑпах ҫак кинофильма килсе курас тесе шутларӑм. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ шкулта ӗҫленӗ май ачасене те патриот воспитанийӗ пама пултаракан фильм тесе эпӗ шаннӑ та, чӑнах та ҫакӑн пекех пулчӗ. Ҫав тери вӑйлӑ, ҫав тери мӑнаҫлӑ фильм. Актерӗсем те ҫав тери чуна пырса тивмелле, чӑнах та пурнӑҫран илнӗ самантсене чӑннипех те чуна пырса тивмелле выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак фильма эпӗ пурне те курма сӗнетӗп, уйрӑмах ҫамрӑксене тата шкул ачисене. Кӑсӑклӑ фильма пӑхас текенсен вӑхӑт пур-ха. Ӑна кашни кинотеатртах кунне темиҫе хут та кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.